Har kommit till kapitel 6. Så vi ska ta en liten sån recap. Var vi hamnade från sist timme, en liten repetition. Så det är estimering det handlar om. Vi har sett på ett genomgående case. Hvor vi testet ut et legemiddel for å finne ut i hvilken grad dette legemiddelet fungerer, og hva som er sannsynligheten for at legemiddelet gir den ønskede effekten. Så vi har gjort et forsøk, en statistisk forsøksrekke, det må vi alltid gjøre. På et tilfeldig utvalg av 100 pasienter, av totalt alle pasienter som kan ta den medisin. Vi så litt på kvantitative data og nøkkeltall for den forsøksrekka, og til slutt så formulerer vi en statistisk modell. Dette her var alt som skjedde i kapittel 5, og modellen er sånn her da. Vi sier at vi har 100 forsøksvariabler som alle er fordelt lik populasjonsvariabelen X. Og i det tilfellet her så er den da Bernoulli fordelt med en eller annen sannsynlighet P. Og vi kjenner ikke P, men vi vet at den må ligge i intervallet mellom 0 og 1. Okay. Så første oppgave er å finne et godt punktestimat for denne sannsynligheten her. Vi har en umiddelbar kandidat, nemlig gjennomsnittet. En estimator kaller vi for, gir vi da en hatt over den parameteren vi ønsker å estimere. Og så definerer vi den her som en funksjon av de stokastiske variablene, forsøksvariablene, lik gjennomsnittet. Sånn her. Vi vet det at siden forsøksvariablene er ja-nei spørsmål, det er altså, funker det? Ja eller nei? Ikke sant? Vi hadde et kriterium for det, så vi kunne måle det. Hvis effekten var større enn 0,85, så var det en suksess, og hvis den var under, så var det en failure. Så disse her tallene her har vi fanget opp fra forsøksrekka. Dette her er Bernoulli-fordelte variabler, det er 0,1-variabler. De ser sånn som dette ut. Er lik 1 hvis frisk, og 0 hvis ikke. Ok? Hvis vi summerer 0,1-variabler, så er det egentlig bare å telle opp antall som ble frisk, sant? Vi har 100 sånne, og noen er 0, og noen er 1, og når vi summerer dem, så får vi opp antall som ble frisk. Så dette her er egentlig relativfrekvensen. Og det var det vi gjorde i første tilnærming.
Men det är en fundamental forskjell. Och det är att det här är en stokastisk variabel. Det är bara undertryckt inte många gånger, så det är en stokastisk variabel. Med andra ord, vi är inte ute efter ett tal i utgångspunktet, vi är ute efter en stokastisk variabel som fortäller något om detta estimatet vårt. Right. Jag har lust att visa den figuren här, ska vi se. Fanten, jag trodde jag hade den här. Nej. Men hvis vi tegner opp intervallet mellom 0 og 1, sånn her, så vet vi at vi har en realisering. Vi får en, fra forsøksrekka vår så får vi en realisering, vi får data. Så fra forsøksrekka så har vi data. Och den brukar vi små bokstäver för att skilja mellan variabeln, den stokastiska variabeln som beskriver det osäkra runt det, så har vi data som är på en måte ett punktestimat för det. Och då hade vi små xa den här. Och då kan vi lägga en realisering av den estimatorn här. Det kallas en realisering. Vad fick vi då? Jo, vi fick att p hat med små x då var lik 88 del på 100 som är lik 0,88. Okej? Okay? Så det är vårt första punktestimat på sannsynligheten. Var ligger den här? Jo, den ligger cirka här, sant? Så detta var 0,88. Är ni? Så detta är ett estimat. Och det vi önskar göra nu, det är att dra, kalla ett leap of faith och säga att okej, denna sannsynligheten är baserad på försöksräcka vår, men vi önskar och säga att okej, detta gäller för alla. Det är det vi kallar för statistisk inferens, att vi på bakgrund av en försöksräcka kan dra en konklusion på den totala population som jag önskar att finna ut, sant? För det är ju detta medicin, det är ju detta läkarna önskar, det är egentligen irrelevant. Vad som skedde med de 100 här, det är viktigt vad som sker med 101, sant? Vad som sker med nästa man och nästa man och nästa man. Och då önskar vi att kunna försäkra han att tar du en medicin här så blir du frisk relativt säkert, sant? Så att vi önskar dra konklusion från här till att kunna se något till nästa man som tar medicin, ikke sant? Okej. Okay. Så tar vi gör ett litet tankeexperiment. Hvis vi nu gör en ny försöksräcka. Okej. Okay. Så vi har allerede gjort en. Men så gör vi en ny en. Då går vi igenom 100 nya tillfälligt valde patienter. Det är självklart inte de samma 100 som vi allerede valde. Vi bara väljer någon nya. Vad sker? Jo, då får vi en ny räcke, nytt försök. Okej. Okay. Så låt oss säga att vi kallar dem för X-märket för att det är nytt försök, X1, X2-märket. Till X100-märket. Vi lagar en ny realisering. Så vi får p-hat med X-märket här. Sån. Hur många tror du vi får, hur många av er tror att vi får 0,88 igen? Så vi väljer 100 helt andra personer. Vad är det som vad tror du att vi får 0,88? Vem tror det?
Hvem tror at vi får noe annet tall enn 0,88? Vi er enige om at dette her er jo et tall som er helt avhengig av hvem vi plukker ut, sant? I prinsippet. Så det tallet vil endre seg. Tar du 100 nye personer, så får du noe annet enn 0,88. Det kan godt være i nærheten, sant? Men vi får ikke akkurat likadan, for det er tross alt basert bare på 100 personer. Hvis populasjonen vår er, som PK nevnte, 15.000, sant? Så har vi mange hundre folk å velge mellom. Så la oss nå si da at vi fikk et annet tall her, nemlig 0,85. Aha. Da havner vi der på den andre. Ok? Og vi har regnet ut samme størrelsen om igjen. Vi har regnet ut gjennomsnittet. Så dette her var gjennomsnittet, realiseringen da. Første realisering. Andre realisering. Ok? Ja vel, greit. La oss nå si da at vi har en veldig stor populasjon da. Ta for eksempel hvis dere har et valgsituasjon hvor du ønsker å finne ut hvordan er ståa mellom Arbeiderpartiet og Høyre og så videre. Da har vi plutselig veldig mange. Det er en stor populasjon enig. Så la oss si at vi har en stor populasjon av syke her da. La oss si at det er 100.000 da. Ok. Så vi velger enda en nytt, nye 100. Ok. Da fikk vi et nytt, en ny realisering, et nytt estimat. Det var faktisk på 0,80 det. Ok. Og sånn fortsetter vi om igjen og om igjen og om igjen. Så får vi noe sånn som det her. Ok. Dette bildet her viser det at den estimatoren vi har er ikke ett tall. Det er et tall med usikkerhet. Det er en stokastisk variabel. Det dere ser her nå, det er det som vi tenker på en stokastisk variabel. Sant? For når vi gjør et eksperiment, så vet vi ikke utfallet av det. Så denne verdien her, realiseringen av den her, den kjenner vi ikke før vi har fått dataene, og den er helt spesifikk avhengig av hvilke 100 vi valgte. Så med andre ord, det jeg prøvde å forklare til dere nå, er hvorfor denne blir en stokastisk variabel. Det nytter ikke å modellere estimatoren som et tall, for det tallet er bare avhengig av akkurat den 100 som vi valgte. Vi har lyst til å vite noe om hva som skjer hvis vi gjentar denne her, om igjen og om igjen og om igjen. Da får vi en variasjon rundt noe, og da ser vi at der det er flest da, la oss si at vi har flest her, og så har vi noen her, og noen her, da skjønner vi at, ok, sannheten ligger her en plass, er det? Så den virkelige P-en ligger her en plass. Ok. Hvis vi nå tar for, så hvis vi er enige om at denne her er en stokastisk variabel, så kan vi ta forventningsverdien av. Enig? Den har vi definert. Forventningsverdien er tyngdepunktet her, hvor vi skal sette fingeren for å ha balanse. I forhold til, hvis vi tenker at hvert punkt her har en viss masse, så hvor må vi plassere den her for at den er balansert, sant? Så vi kan ta E av p-hat, som er like E av forventningsverdien, sant? Ok, vi skjønner jo det at den ligger her en plass, sant? Enig? Men hvilken verdi ønsker vi at den skal være? Hvilken verdi ønsker vi at den forventet verdien skal være? Jo, vi ønsker at den skal være akkurat den verdien vi leter etter. Sant? Så hvis den er akkurat her nå, P, den ukjente, så ønsker vi at denne her skal være den ukjente. Sånn her.
Och detta här kallar vi för en förväntningsrätt estimator. En estimator, hvis du gentar försöken dina i det oändliga, så ser du det att tyngdeparten av målingarna dina kommer till att ligga runt ett punkt, nämligen akkurat det punkt du prövar att finna ut. Så hvis vi har haft oändligt med resurser, så kunde vi ha funnit denna värdin nöjaktig. Ikke sant? Och det som problemet är att vi har inte oändliga resurser. Vi kan inte testa 100 försök om igen och om igen och om igen. Det kostar nog att göra det en gång. Men vi önskar att ha en estimator som har den egenskapen här. För hvis inte, så kan ni tänka er att hvis vi hade gjort det här om igen och om igen och om igen, så hade vi fått plötsligt ett annat tal än det vi faktiskt letar efter. Och det är det vi kallar för en förväntningsskev estimator. En som i det långa löp inte ger oss det rätta svaret. Den är rätt och slett den målar rätt och slett något annat. Så det här kallas en förväntningsrätt. Rätt estimator. Vi önskar självklart att all de flesta estimatorer vi väljer ska vara förväntningsrätta.